Il nuovo Papa, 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 Papa Non è stante faremo, siamo fantastici Ave Siamo sempre più numerosi Ave Tutti a fronte dell'ogno Ave Un saluto ragazzi di Treviso di Sassuolo Amén Orpo de Osine Amén Orpo de Napoli Amén Orpo de Roma Amén Il mondo è il migliorno Non ce ne sono più, non ce ne sono più Non ce ne sono più Il mondo è il migliorno